Сывлӑх сунатпӑр сире хаклӑ тӑванӑмӑрсем пурне те ӑшӑ салам. Эфирта юратнӑран пирӗн пата килсе ҫитнӗ ӑшӑ саламлӑ ҫырусемпе паллашар. Юратнӑран кӑларӑма хатӗрлесе эфира кӑларакансене телейлӗ вӑхӑт сунатпӑр. Ҫак кунсенче пирӗн те саламлӑ ҫыру шӑрҫаласа сирӗн пата ҫитерме сӑлтав тупӑнчӗ. Юратнӑ аттен савнӑ кукаҫи асаттен Етӗрне тӑрӑхӗнчи Элешкушкӑнь ялӗнче пурӑнакан Валерий Васильевич Александровӑн 70 ҫулхи юбилейӗ. 1953 ҫулти ҫӗртме уйӑхӗн вӑтӑрмӗшӗнче фельдшерпа парти хастарӗн ҫемйинче ҫуралнӑ вӑл. 1970-мӗшӗнче Хучашри вӑтам шкултан вӗренсе тухнӑ, амӑш ҫулне суйласа тухтӑр пулма ӗмӗтленнӗ. Атте Канашри медицина училищинче ӑс пухнӑ, ҫулталӑка яхӑн Хучашри больницӑра ӗҫленӗ. Унта тӑрӑшнӑ хушӑрах каччӑн салтака кайма ят тухнӑ. Валерий Васильевич ҫар тивӗҫне пурнӑҫланӑ май Украинӑн тӗрлӗ хулисенче пулса курнӑ, Киева, Чернигова, Харькова, ытти ҫӗре ҫитнӗ. 1975 ҫулта тӑван яла таврӑннӑ. Кӳршӗри Хӗрлӗҫыр ялӗнче пурӑнакан вунӑ ҫул пӗр класра вӗреннӗ хӗре Валентинӑна куҫ хывса качча илет. Кӑрлач уйӑхӗнче шартлама сивӗре чӑмӑртаннӑ ҫемье ҫирӗп, мӑшӑр пӗр-пӗриншӗн шанчӑклӑ тӗрев пулса тӑрать. Александровсем ӑнланупа килӗшӳре 30 ҫул ытла пурӑнаҫҫӗ. Ҫак хушӑра Валентина Ивановнӑпа Валерий Васильевич икӗ хӗрӗпе пӗр ывӑлне кун ҫути парнеленӗ. Атте хӑй пурнӑҫне ҫынсене сиплес пархатарлӑ ӗҫе халалланӑ. Ялти больницӑра массажистра тӑрӑшнӑ, рентгенологра ӗҫленӗ васкавлӑ пулӑшу фельдшерӗ пулнӑ. Медицина ӗҫченӗшӗн ир те, каҫ та канмалли кун та ҫук. Ырӑ кӑмӑллӑ ҫывӑх ҫыннӑмӑр пулӑшу ыйтма пынӑ кӳршӗсене те, ял-йыша та яланах сӗнӳ-канаш пама хатӗр. Валерий Васильевич хисеплӗ донор та. Пирӗн анне Валентина Ивановна тӗрлӗ ялти шкулта 20 ҫул ытла математика вӗрентнӗ. Шел пулин те, паян атте пире кӗтме хапха умне пӗчченех тухать. Икӗ ҫул каялла савнӑ мӑшӑрӗпе ӗмӗрлӗхе сывпуллашрӗ вӑл. Аннесӗр ҫемйипех тӑлӑха юлтӑмӑр. Апла пулин те атте чунне хытарса, пуҫне усмасӑр малалла хутать. Аннепе ҫӗкленӗ хӑтлӑ ҫуртра пӗчченех пурӑнать, хуҫалӑха юхӑнма памасть вӑл, сурӑхсем ӗрчетет. Эпир ачисемпе мӑнукӗсем час-часах тӑван киле килсе ҫӳрейместпӗр халӗ. Ҫывӑх ҫыннӑмӑрпа телефонпа калаҫса тунсӑхне пусарма тӑрӑшатпӑр. Аттен кашнин валлиех ӑшӑ сӑмахӗ те, ырӑ сунӑмӗ те ҫитет. Пушӑ вӑхӑтра юбиляр вӑлтапа кӳлӗ хӗррине тухса ларма кӑмӑллать. Тӑванӗсемпе кӳршӗсене хӗлӗн-ҫӑвӗн хӑй тытнӑ пулӑпа тивӗҫтерет. Валерий Васильевич пӗҫернӗ плова вара пурте юратса ҫиеҫҫӗ. Тӗнчери чи хаклӑ, чи ырӑ, ытарайми ҫыннӑмӑр. Эсӗ пуррипе кил вучахӗ пӗр сӳнми ҫунать. Пире ҫунат сарса тӗрлӗ ҫӗре саланнӑ ачисене хӑй ӑшшипе илӗртет. Эсӗ пуррипе эпир хамӑра халӗ те шанчӑклӑ хӳтлӗхри пек туятпӑр. Аттеҫӗм, кукаҫи, асатте, 70 ҫула ҫитнӗ ятпа сана чӗререн саламлатпӑр. Ҫак тарана ҫитсе эсӗ пурнӑҫра мӗн чухлӗ ырӑ ӗҫ тумарӑн пулӗ, мӗн чухлӗ ҫынна сиплесе тӗрлӗ чиртен сыватрӑн. Турри хӑвна та пурнӑҫӑн кашни кунӗпе савӑнса нумай ҫул сывлӑхпа пурӑнма пиллетӗр, мӗн ӗмӗтленни ҫитсе пытӑр. Алла тытнӑ кашни ӗҫӗ ӑнтӑр, ҫумра савӑнӑҫне те, хурлӑхне те ҫурмалла пайлама хатӗр ҫынсем, шанчӑклӑ юлташсем пулччӑр. Юратнӑ аттеҫӗм, кукаҫи асатте, хаклӑ тӑванӑм, ҫавра ҫулпа пурнӑҫри мӗнпур ырлӑха сунса чунтан юратнине, хисепленине тепӗр хутчен пӗлтеретпӗр сана. Саламлаканӗсем Саша ывӑлӗпе кинӗ, Надьӑпа Света хӗрӗсемпе кӗрӗвӗ, мӑнукӗсем, Никифоровсем, Николаевсем, Орловсем, мӗнпур тӑванӗ. Мана тин паян ҫуралнӑ кунӗ, Турӑ патӑр татах кун-ҫулне. Сахал мар хура-шурне вӑл курнӑ, Пурнӑҫ ир шуратнӑ ун пуҫне. Сахал мар хура-шурне вӑл курнӑ, Пурнӑҫ ир шуратнӑ ун пуҫне. Ахӑртнишӗн татах пурӑн эс пире савӑнтарса, Эс ӳстернӗ шурӑ хурӑн нумай лартӑр кашласа. Сан садра ҫитӗнеҫҫӗ тӗрлӗ-тӗрлӗ йывӑҫсем, Килне чупса ҫӳреҫҫӗ чун юратнӑ мӑнуксем. Сан ҫине анне пӑхать ытарлан, Асилет иртнӗ кунсене. Санпала ҫеҫ хӗрте виҫӗ ывӑл, Хамӑрӑн юратнӑ аннене, асаннене, мӑн асаннене, аппана Нина Александровна Аврамовӑна 85 ҫулхи сумлӑ юбилей ячӗпе ӑшшӑн саламлатпӑр, вулатпӑр ҫырура. Вӑл Вӑрнар районне кӗрекен Туҫи Мӑрат ялӗнче ҫуралса ӳснӗ. Халӗ Ҫавалкассинче пурӑнать. Мӑшӑрӗпе Владимир Аврамовичпа икӗ ывӑл ҫуратса ӳстернӗ. Мӗн тивӗҫлӗ канӑва тухичченех Карл Маркс ячӗллӗ колхозра дояркӑра ӗҫленӗ. Халӗ Нина Александровнӑн пилӗк мӑнук тата пилӗк кӗҫӗн мӑнук. Аслӑ ывӑлӗ Виталий ҫемйипе Кӳкеҫ поселокӗнче, кӗҫӗн ывӑлӗ ҫемйипе ялта юнашар пурӑнаҫҫӗ. Яланах Нина Александровнӑна пулӑшса тӑраҫҫӗ. Юратнӑ аннеҫӗм, асанне, мӑн асанне, аппа, сана юбилей ячӗпе чун-чӗререн саламлатпӑр. Пире чунна парса тӗрӗс-тӗкел пӑхса ӳстернӗшӗн, ӑс-тӑн панӑшӑн ҫӗре ҫити пуҫ таятпӑр. Сан сывлӑху тӗреклӗ пултӑр, ҫӑлкуҫ пек тӑтӑр вӑл тапса. Ӳлӗмрен те вашава тутма телей, вӗҫсӗр-хӗрсӗр тӑсӑлакан юханшыв пек вӑрӑм кун-ҫул сунатпӑр. Ан чирле, ҫакӑ ҫутӑ тӗнчере мӗн ырри, мӗн лайӑххи пур йӑлтах сан валли пултӑр. Кирек хӑҫан та ырлӑхпа пархатар кур, хаклӑ та юратнӑ аннемӗр сана юрататпӑр, хисеплетпӗр, эсӗ пурришӗн чунтан савӑнатпӑр. Ҫапла ӑшшӑн саламлаҫҫӗ ывӑлӗсемпе кинӗсем, мӑнукӗсем, кӗҫӗн мӑнукӗсем, йӑмӑкӗсем. Пӗррехинче ҫурхи лӑпкӑ каҫ Пуҫтарӑнсан анне килӗнче Пӗр чӑпар куккук шӑппӑн авӑтса Пырса ларчӗ хурӑн тӑррине. Пӗр чӑпар куккук шӑппӑн авӑтса Пырса ларчӗ хурӑн тӑррине. Ан хуҫӑр-ха хурӑн туратне. Куккук ӑҫта ларса авӑтӗ? Ан хуҫӑр-ха анне кӑмӑлне, Эпир кайсан кампа йӑпанӗ? Ан хуҫӑр-ха анне кӑмӑлне, Эпир кайсан кампа йӑпанӗ? Виҫҫӗлле явнӑ чӗн йӗвенне Мӗншӗн сӳтӗлмелле тунӑ-ши? Ҫиччӗн ҫуралса пӗр килте ӳссе Мӗншӗн уйрӑлмалла тунӑ-ши? Ҫиччӗн ҫуралса пӗр килте ӳссе Мӗншӗн уйрӑлмалла тунӑ-ши? Пӗррехинче ҫурхи лӑпкӑ каҫ Пуҫтарӑнсан анне килӗнче Ан йӗр-ха, анне, шӑл-ха куҫҫульне, Хурлӑхлӑн ӑсатрӗ вӑл пире. Ан йӗр-ха, анне, шӑл-ха куҫҫульне. Хурлӑхлӑн ӑсатрӗ вӑл пире. Ырӑ кун пултӑр юратнӑран. Ҫак ҫырупа эпир пирӗн чи хаклӑ та юратнӑ ҫыннӑмӑра, пирӗн аннемӗре, аппана. Кукамая Шӑмӑршӑ районӗнчи Энтӗрьел ялӗнче пурӑнакан Галина Михайловна Вашуркинӑна хӗр чухнехи хушамачӗ Чекушкина утӑ уйӑхӗн 19-мӗшӗнче 70 ҫул тултарнӑ ятпа чун-чӗререн тухакан чи ырӑ та ӑшӑ сӑмахсемпе саламлатпӑр. Пирӗн анне Палтиел ялӗнче 1953 ҫулта Раисӑпа Михаил Чекушкинсен ҫемйинче ҫуралнӑ. Ултӑ ачаран аслӑ хӗр пулнӑ. Анчах пурнӑҫ ҫулӗпе вӗсем кӗҫӗн йӑмӑкӗпе Люсьӑпа кӑна утайрӗҫ. Анне ялти шкула вӗренсе пӗтернӗ хыҫҫӑн Вӑрнарти ветеринари техникумне вӗренсе тухать. Унта художество гимнастикипе туслашать, часах пултарулӑхне кӑтартать. Вӗренсе пӗтерсен тӑван района ӗҫлеме таврӑнать. Пултаруллӑ хӗр ӗҫре кӑна мар, спортра та палӑрать. Районти ялсем тӑрӑх концертсемпе те ҫӳрет. Сцена ҫинче ҫамрӑк хӗре маттур каччи Николай Алексеевич Вашуркин асӑрхать. Шемуршинский совхозра пӗрле ӗҫлеме пуҫласассӑн икӗ ҫамрӑк специалист электрикпа выльӑх-чӗрлӗх тухтӑрӗ ҫывӑхрах паллашаҫҫӗ. Икӗ эрнеренех атте-аннене качча тухма ыйтать. Мӑшӑрланса пысӑк ҫурт лартаҫҫӗ, тӑватӑ хӗр ҫуратса ӳстерсе вӗрентсе кашнине аслӑ пӗлӳ парса пурнӑҫа кӑлараҫҫӗ. Иккӗшӗ учитель, пӗри юрист, кӗҫӗнни врач. Анне шанса панӑ ӗҫ вырӑнӗсенче яланах хастар ӗҫленӗ. Ӗҫре те, юрӑра та, ташӑра та малта пулнӑ. Ҫынсене ӗҫе хускатма, ертсе пыма пӗлнӗ. Шанчӑклӑ та пултаруллӑ, пӗтӗм ӗҫе тӗрӗс те тӗплӗн вӗҫне ҫитернӗ. Ӗҫе чунпа парӑнса ӗҫлекен ҫын пирӗн анне. Шемуршинский совхозӑн выльӑх ферминче нумай ҫул ветеринар пулса вӑй хунӑ. Кайран унтах заведующи, тырӑ тӗшӗ склачӗн заведующинче тӑрӑшнӑ. Анне ӗҫ ветеранӗ. Пысӑк ҫитӗнӳсем тунӑшӑн ӑна медальпе, район администрацийӗн Хисеп грамотисемпе, тӗрлӗ дипломсемпе тав хучӗсем парса чысланӑ. Эпир тӑватӑ хӗр аттепе анне тӗслӗхӗпе ӳсрӗмӗр. Тавтапуҫ сире телейлӗ ачалӑхшӑн, ҫын пулма вӗрентнӗшӗн, пӗлӳ панӑшӑн. Аннеҫӗм, эсӗ нихӑҫан та йывӑрлӑхсене парӑнман, малалла утнӑ, лайӑххине шанса, тӗрӗс ҫул ҫинчен пӑрӑнмасӑр ӗҫпе ҫирӗпленсе пынӑ. Ирне-каҫне, сивви-шӑрӑхне, ывӑннине пӑхмасӑр килте ӗҫсене пӑрахса эсӗ ялан ҫынсене пулӑшма, вӗсен выльӑхӗсене сыватма васканӑ. Нумай ҫул ял совет кайран район депутачӗ пулса халӑх пурнӑҫӗшӗн тӑрӑшнӑ. Аннемӗр, эсӗ пирӗншӗн ырӑ тӗслӗх, эсӗ пире ӗҫе хӑнӑхтарса, тирпее вӗрентсе тутлӑ апат-ҫимӗҫ пӗҫерсе ҫитерсе ӳстертӗн. Пире тӗрӗ тӗрлеме те, чӗнтӗр ҫыхма та, мӗнпур хӗрарӑмӑн ал ӗҫне вӗрентсе пытӑн. Юлташсемпе, кӳршӗсемпе пурӑнма пӗлнипе те эсӗ маттур. Туслӑ ушкӑнпа юрӑсем юрласа, шӳтлесе кулса ӗҫлеттӗрччӗ эсир. Савӑнӑҫлӑ самантсенче те юлташсемпе, тӑвансемпе пӗрле юрӑ-ташӑпа кӗрлесе савӑнма пӗлсе пурӑннӑ. 39 ҫул мӑшӑрлӑ телейлӗ пурӑннӑ хыҫҫӑн 10 ҫул каялла пиртен вӑхӑтсӑр атте уйрӑлса кайрӗ. Анне, халӗ эсӗ пирӗншӗн аттешӗн те, аннешӗн те, тӑван кил пире пурне те пуҫтарать. Сана 70 ҫулхи юбилейпе саламлатпӑр. Юратнӑ аннемӗр, нумай-нумай ҫул телейлӗ, сывлӑхпа, савӑнӑҫлӑ пурнӑҫпа пурӑнмалла пултӑр санӑн. Сывлӑху чӑваш юманӗ пек ҫирӗп, ӗмӗрӳ аслӑ Атӑл пек анлӑ, утас ҫул такӑр пултӑр. Мӑнукусем куҫ тулли телей парнелеччӗр. Сӑн-питӳ ялан савӑнӑҫпа ялкӑштӑр. Ҫӗр ҫинчи мӗнпур таси, ырри, телей кӳрекенни санпа пӗр ҫулпа утчӑр. Ӑшӑ салампа ачусем, мӑнукусем, тӑванусем, тус-юлташусем, ял-йыш. Аякра чухне шухӑша путсан чун туртать ялан анне патне. Эс вӑй-хал паран, пурнӑҫа сыхлан, тайма пуҫ сана тӑван анне. Эс вӑй-хал паран, пурнӑҫа сыхлан, тайма пуҫ сана тӑван анне. Санӑн сӑнару манӑн чӗрере, аҫусемшӗн анне эс пӗрре. Эс кӗтен пире, ыр сунан пире, тайма пуҫ сана тӑван анне. Эс кӗтен пире, ыр сунан пире, тайма пуҫ сана тӑван анне. чухне асра тытмалла ҫӗр ҫинче анне чи хаклине. Анне пур чухне эпир хӳтлӗхре, тайма пуҫ сана тӑван анне. Анне пур чухне эпир хӳтлӗхре, тайма пуҫ сана тӑван анне. Хаклама вӗрен аннен пурнӑҫне, Турри патӑр манӑн кун-ҫулне. Анне чун-уҫҫи, анне килӗши, тайма пуҫ сана тӑван анне. Анне чун-уҫҫи, анне килӗши, тайма пуҫ сана тӑван анне. Анне чун-уҫҫи, анне килӗши, тайма пуҫ сана тӑван анне. Анне чун-уҫҫи, анне килӗши, тайма пуҫ сана тӑван анне. Тайма пуҫ сана тӑван анне. Анне чун-уҫҫи, анне килӗши, тайма пуҫ сана тӑван анне. Анне чун-уҫҫи, анне килӗши, тайма пуҫ сана тӑван анне. Тайма пуҫ сана тӑван анне. Хаклӑ тӑванӑмӑрсем, ҫакӑнпа пирӗн паянхи кӑларӑм вӗҫленчӗ. Эпир сирӗнпе тепӗр эрнекунччен сывпуллашатпӑр. Ырлӑх-сывлӑх, телей, ӑнӑҫу сунатпӑр сире. Чипер юлӑр.